Abeebembezi ba munisipariti ya Ibanda bakeehama akatare kutandika kwombeka enfuregye ya Bufunda bwanyima y'okuhinduka ekizibu aha batuura abagiherereire. Emifuregye egi n'ebiri beitu okwombeka kukatandika n'ogw'akakorogoto. N'emwe omuri ebiri emihango omuri Ibanda munisiparite omu erikutiinisa abantu. Tukagwombeka twagwiha kuri oruguru twagureeta twaguhitsya aha kakorogoto hati turimu nitwenda tugwiheho omu phases kurugiirira sente ezi twine. Omufuregye ogu sente ezirikukoraho n'ez'ahantu habiri, niziruga omu road maintenance grant egi billion ei baatuhaire ei buri omwe arikumanya. Nikyo mukureebera ahu kitandikiire kwija kuhika aha. Ku noogira ngu twine sente tutungire funding kuruga omu property tax, tukaabaire nitweyongyerayo ahansi. Kwonka ahabw'okugira ngu titukatungire sente ezirikuruga omu property tax, hati tukiriyo nitukora. Kwonka nazo ku zaakubaho, nitwija kugumizamu nitweyongyera, nitweyongyera kuhitsya obu turaateere omufuregye ogu aha muheru. Enfuregye egi waagireeba hamwe eri omu fuuti 30 ahansi kandi okugyombeka kwesibire ahabwa munisiparite okubura sente kugyombeka ekahwa. Ekifuregye eki kitwireho kimazire obwire bwingi abantu niba complaininga ahabw'ekifuregye kwonka funding yakyo ebaire etakabaire gye kwonka eventually buri kintu kiine obunaku bwakyo. Hati ogu omufuregye Noreeba amaizi ku gakuruga ife gakushuuma, volume eguma ne increasinga. Oruguru tukaba tukozire 1.5 neri fuuti itaano ahari fuuti ina that was diameter yomufuregye kwonka kutushuumire ahaifo twagwa enlarginga. Enfuregye egi ekatimbwa amaizi agarikwerundana kuruga omu tauni ya Ibanda kandi ahu bagiire kugyombekyera ebaire eisire abantu. Nikyo ky'okureebera aboojo okwo ahansi eki barimu nibakora nibakyeta gabion construction. Barimu nibombeka gabions, gabions n'ebitimba nitubisiba tubiteekamu amabaare tubisiba gye kugira ngu amaizi gaija gakore falls omu kifo ky'okutiima niga flashinga over nigakora falls gagyenda kuriya. Abatuura bayoreka okusiima aha kirikukorwa n'obu emirimo erikutambura akashoobo. Ogu omufuregye gwe gutubereireho ekizibu itwe nk'aba boda. Omu aka boda aka nyowe ninkatambuza omuri Ibanda omu, obumwe tube nitusanga obuzibu bw'amaani munonga osanga omuntu bakukwatira nk'aha kifuregye bakwihaho nka piki bakunaga nk'omu kifuregye bakweyambisa bakwata piki bagitwara. Abanyibanda babaire nibarira emifuregye kandi emifuregye egi ebaire eri emifuregye eyabaire ekizibu kihango munonga ahabwa Ibanda nk'etawuni, Ibanda nka munisipo kandi nk'oku gavumenti eriyo negamba ngu neyenda ngu etereeze emyanya yoona eya munisipalite. Amakuru agashya kwa Timothy Mushabe.